Ben Yavuz Kasap, Arden Benim Market'in et saha koordinatörüyüm. Kırklareli'nin derinli topraklarında yetişen otlarla beslenen Trakya kıvırcık kuzuları özenle seçiyoruz. Tamamen hijyenik koşullarda veteriner hekim kontrolünde kesim yapılan kuzularımız en taze ve güvenilir haliyle sofralarınıza ulaşıyor. Akdeniz Toros kalitesine güvenerek her lokmada doğallık ve lezzeti hissetmeniz için çalışıyoruz. Güvenilir ve kaliteli etin adresi Arden Benim Market'ime herkesi bekliyoruz.